Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan grupu sma, wan wrokogrupu a so bun, ben kisi a komandi fu presidenti Chandrikapersad Santokhi fu seti a dvd, a defilé nanga a parade di e hori ala srefi densi kon a tapu wan fasi di fiti èn a tapu wan fasi leki fa grontapu e du en. Yuni di psa de den kisi a komandi disi èn dan now den pristeri presidenti Chandrikapersad Santokhi ala sani di poti a papira fu seti en kon na fasi. Dri dei wroko di psa dan den ambasadoro fu Algerije nanga Guyana langa papira gi presidenti Chandrikapersad Santokhi di e sori taki den kondre seni den kon dya fu wroko leki ambasadoro. Ferdinand de Pauw na a ambasadoro fu Guyana ini Sranan ofi ofi now. Abdul Kader Hadjassi na a ambasadoro fu Algerije di sa tan na Venezuela, ma sa representi en kondre dya leki ambasadoro. Na ala owru yari pe Sranan e firi en feryari srefidensi so bun, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi e hanga lenti gi Srananman di du spesrutu sani dya ini wi kondre. Dri dei wroko di psa dan presidenti Chandrikapersad Santokhi du a sani disi nanga spesrutu Srananman. Disi leki fa un ben taki kba bifo, na fu di Sranan e tapu 47 yari di wi e denki a srefidensi fu wi kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.